Wana nkunka anashobora urabona ko iriko iraduga kandi neza. Mane ntugire ngo zijya TV ziri hejuru yawe ziba binezerewe. Ay, ivyo ni lazima. Niyo bazokubona yuko uriko urakora ibi bintu kandi biriko bagenda neza. Ego, reka ngaruke kuri Mr Kaniranger, mubanye neza. Twamaze indwi yose location, uharura uburyo bukoreshwa muri location indwi yose. Hanyuma iyindi ndwi tugiye kumarira, arambwira ngo vyahindutse, no kugira ushike hejuru kugikwa uca ku ngazi. Iyo ngazi rero ninde? Turiko turumvikana? Ego. Hama Sahiri na Mr Khan na Ray, abo bantu bagiye hamwe, noca mpa Mr Khan. Narakivuze ngo nimba Fanny Ravina bamushize mu ma influencer kugira ngo agwanire iyi award, ntibirigo barigora, nibayimuhe. Ntabwo ngo vraiment estime ndamufise ko twarakoranye. Siko twarakoranye muri kimwe ku kindi, avyumve. Ariko Tuza kumubona mwalimu asohoye isinema yitwa Ikinyoma ari kumwe na Mr Sami. Mwahuye gute na Mr Sami, Mr Popopo, muri no rugendo rwa sinema yo mu gice c'u Burundi? Bon.